Үтүө күн буоллун ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эфиргэ Саха радиота Дьокуускайга уонна чугас эҥэр нэһилиэктэргэ 171 долгуҥҥа иһиллэр оттон телевидениенан биһиги республика үрдүнэн быһа эфиргэ тахсабыт. Студияҕа режиссердар Ольга Степанова уонна Мария Новгородова, ону тэҥэ студияҕа мин ыытааччы Эдуард Рудых үлэлиибит. Биһиги бүгүҥҥү биэриибит полиция үлэтин туһунан буолуоҕа. Биэриибит бастакы түһүмэҕэр биһиги экстремизм туһунан Оттон салгыы иккис түмэххэ участковай боломуочунайдар үлэлэрин хамнастарын туһунан кэпсэтиэхпит. Телефоннарбыт 32 00 66 32 11 66 ону тэҥэ WhatsApp үлэлиир нүөмэрэ 8 914 275 68 5. Биһиги бастакы түһүмэхпитигэр Саха Республикатыгар ис дьыала министерствотын экстремизмы утары үлэлиир киинин начальнигын солбуйааччы полиция полковника Петр Иннокентьевич Товаров ыалдьыттыыр. Үтүө күн буоллун, Петр Иннокентьевич. Здраволорун үтүө көрөөччүлэр, радио истээччилэрэ. Тя бастатан туран экстремизм диэн тугуй сокуон хараҕынан? Онтон экстремизм диэн кылгастык эттэххэ основной балаһыанньалара барыта федеральный закон 114 2000 киһигэ ылыллан онно уһуруллааддьар. Туох бар правовой өттүтэ, законодательный өттүтэ, юридическай өттүтэ дьон ну сенин хайдах быһылааннар оҥоһулуннахтарына ол экстремизмҥа экстремизм буолар подпадайдыра ол онно ол федеральный закон оҥоһуллаадьар. Онно улаана экстремизм диэнтэн кылгастык эттэххэ экстремизм диэн ити уопсайдан биир тугунан понятиета суох. Маннык определенный Хастааны да, экстремизм такой-такой диэн оннук диэн суох. Холобура биһи обществота человеческое, ну, социальные отношения, общественное, уопсайынан общество отношенияҕа киирэр туох өйдөбүл өйдөбүл аха. Ону улаанатан кылгастык эттэххэ экстремизм диэн крайние меры диэн нууччалыы эттэххэ оннук курдук крайние меры холобура отдельный киһи да буоллун общественная организация да буоллун социальный группа религиозная группа олор холобура туох эрэ сыаллаах хоруктаах буоллахтарына ол сыалларын хоруктарын хокуону кэһэн туран крайне радикальный ну мерэнэн общественно опасная мерэнэн оҥоро ну олоххо килэрэ сатыыр буоллахтарына онтойдоро ол экстремизм курдук оценкалаах. Тон биһиги республикатыгар экстремизмҥа балаһыанньа хайдай? Туга бит фактор бааллар да түбэлтэлэр. Бөтө биһи республика битер уопсайынан экстремизм өттүнэн көрдөххө балаһыанньа стабильный. Туох бар фактор, туох бар уопсайынан проявлениялар отслеживайдыбыт биһиги профилактическай үлэ бастатан туран. Үчүгэй өттүнэн эттэххэ организованная преступная группа, сообщество, насильственное преступление экстремистской направлениялаах биир республикатыр регистрацияламатах. Ох, бүгүҥҥэ кынылы. А так куһаҕан өттүн куһаҕан өттүн эттэххэ биһи республикабытыр экстремизм линиятынан үс дьыала көбүтүллүбүтэ. Биһи олохтоохторбутугар үс киһиэхэ Училытака угол, статья Уголовного кодекса 282. Это разжигание межнациональной розни. Он религиозной розни диэн онно үс киһиэхэ биһиэхэ дьыала көрүллэн следствие бара турар, следственный комитетынан көбүллэн биһи оҥорбут материал бытынан. Ону таһынан 19 административный правонарушение бар, экстремистскэй линиялаах. Биһиэхэ оннук икки статья көрүллэр. Эти биир бастакы статьята распространение публичная демонстрация нацистской символики диэн. Оннуктар эмиэ бааллар биһиэхэ. Акыс тоҕус факт уонна уон факт хранение с целью распространения запрещенных материалов. Запрещенных материалов. Ол запрещенный материал диэн биһиэхэ уопсайынан ырыалар, хоһооннор, хадара публичнай выступлениялар, туора маннык брошюралар буолуохтарын хөп, кинигэлэр буолуон хөп, журналлар буолуохтарын хөп, уже незаконно таххыбыт. Итилери буланы прокуратура биһи, ну, правоохранительный органнар материал хомуйаммыт хукка ыытан хут ону бу материал экстремистскэй да экстремистскэй буотах диэн уже килэрэр уопсай реестр бар российский. Аны Министерство юстиции ол реестр бар, любой сайтка доступный, любой киһи киирэн аны көрөн хөп запрещенный Экстремистский реестр экстремистских материалов диэн. Ол онно киирдэххитинэ эһи тугу киһи туора ханнык эрэ билбэт материалгыт подъездтарга да хатар булааччы билигин буолуон хөп диэн этэр. Осенен киһи билбэт маннык ошо признанный кинигэ ботох буолана билсиэххитин баҕара булахатына бастаан ол сайка киирэҥҥит көрөҥҥүт киһи көрөн көрөр бу кинигэ запрещенный дуу запрещенный буолах дуу диэн вообще экстремистскэй дуу хайдах диэн ол онно быа бар. Ол онон хранение целью распространения ол кинигени общедоступной маннык публично. Усан экстремизм, да, усан экстремизм туга публичный ден. Холобура составыгар киирэрэ публичный. Самое главное составляющая публичный буолуохтаах. Холобура ол запрещенный экстремистский материалгын публично тарҕатар, публично дьоҥҥо тиэрдэ хатыыр буоллахына, уже ону онтон уже ол экстремистский буолуон. Ол иһин оннук тугунан эми биһиэхэ материаллар бааллар, измайдаммыттара уонна миэрэҕэ дьоннор тардылыктара. Онтон те холобура нацистская символика диэтин дии. Онно ити экстремистскай материал онно холобура кырытык хэгэтэн көрдөххө тон распанньаллары эппекке ханнык түбэлтэлэри. Ага, то нацистская символика диэн биһиэхэ холобура, например, туох Майн Кампф ити холобура бэйэҕит бары билэҕит фашистская да, фашистская Германия холобура ити свастикалар иҥин общедоступный интернет через ту эбэтэр ну үксүн интернет через буолар публичный общедоступный страницаларга тохтога разместить гынаннар дьоннор ону хайҕаан иҥин хоруйахтарын хөп холобура ол оннука уже биһи ыламмыт материал хомуйаммыт худ хукка худ химбир мериналар биһи химбир хаһан бар полиция бастакы первоначальный материалы хомуйар факт регистрация факта онтуйбутун уже биһи хайдах качественно хомуйбутунан хайдах хаябытын объективно барытын хайааммыт хуукка биэриэхтээхпин хуут уже судья көрөн уже кини миэрэни хайдах ылар көрөр бу киһини кырдьык кымыттуу эбэтэр бу биһи хомуйбут материалбытынан эбэтэр бу биһи тугу эрэ сыыһа хайааммыт бу киһини факпытын уже кини рассматривать диир оннук же уголовнай дьыалаларынан үс дьыаланан холобура эмиэ материал биһи бастакы первоначальный эрэ материал хомуйат фиксация регистрация уонна уже дакаастыыр курдук материаллары туохтара хомуйан тоопсанан элбэх следственные действия первоначальное оперативно-розыскные мероприятия вот ол түбүгүн биһи уже следственный комитетка ыытаммыт следственный комитет подследственного оны кини көрөн уже бу дьайыыга туох уголовно преследуемый статья ну кодекска бар дуохту диэн бар булаана дьыала көбүтэллэр оны уже расследуйдулар хуох булаана уже отказтылдар оны оны курдук. Оттон ти разжигание межнациональной розни, межрасовой инник түбэлтэлэр баллар да. Ол интернет нөҥүө. Онтон аннык бэйэни оннук курдук буолан тахар. Үксэ ол икки ой случай бытыр межнациональный рознь, онно буллаҕына межрелигиозный. Холобура, именно превосходство какой-то нации, холобура, он именно превосходство все плюс туох курдук клевета, ну клевета вот холобура унижение, унижение чести и достоинства по национальному признаку диэн холобура. Бу бире национальность үчүгэй буолуохтаах, бу атын национальностары хуохана ханаада, бу общепризнанный российскай законҥа бырааптарын быһа ханаада диэн курдук тэнник призывтааймылан тоже биһи экстремистскай курдук көрөмүт туох мере аҕалабыт дьону. Төннөр тиҥэ түш биһиэхэ истээччибит эрийдэ. Алло, алло, дороба, истэбит. Мин биир боппуруостаахпын. Ити Аскалон Павлов сахабын диэн ырыата экстремическайга киирэр дуу киирбэт? Иккис ыйытыыны ылабыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Норуот экстремизм диэн тыл тылгытын тылбааһын билбэт ээ. Ити экстремизм диэн кэпсии олороҕот даҕаны тыа сиригэр олохтоохтор оҕонньоттор эмээхситтэр боростуой үлэһит дьоно билбэттэрэ буолар. Дьэ үчүгэй күүскэ тылбаастыахха наада. Иккиһинэн, ханнык бары балаһыанньаларга вандализм диэн баар. Бу вандализмын экстремизмҥэ биһиэхэ вандализм холоро бу Дьокуускай куоракка баар диэххэ этэ. Или арааһынай памятниктары иннэри дэбби тоҕо таһынньаллара хайыыллара ол төрүт мэлдьэх буолбатах хаккей барта баар. Үсүһүнэн вандализм диэн баар буоллаҕына экстремистскэй сыаллаах политикаҕа түбэлтэлэр буолбуттара да бу аҕа эрэйигэр. Эн аат. Хэп, бастакы ыйытыга хоруйдуохха бу Аскалон Павлов ырыатын экстремистскэй диэххэ хэп туо диэн. Ну, хайдах ким быһаарарый? Ну, бастакы вопроска үтүө күннэн вопрос ыйбыккытыгар махтал. Бу Аскалон Павлов ырыатынан онтон ити ырыаны биһи реестрга экстремистский материал курдук хуох. Онно ол иһин ити экстремистскэй диир кыаҕым суох мин итираны. Оттон мин ньымаланы осанан бэрибэккэ кэн түмүгүнэн бэрибэккэ улахан барбатаҕа. Кинилер де биһи холура ырыылары туохтара тахалары экстремистскэй тоба обращение бар булуктаах заявление ду туохту эбэтэр биһи бэйэбит көрөммүт признак туора бар булана ыламмыт оны биһи эменник эпитин бастакы туоха эпитин курдук материал хомуйаммыт хукка бириэхтаах хуут признавайдыахтаах. Оны бу Сколон Павловларын хуут экстремистскэй признавайдаабатаҕа уонна реестрге экстремистскэй материал курдук хуох. Оны бу икки ыйытыыта бу экстремизм диэттэн биһи Петр Никитичин быһаара хатаата дии бастакытыгар бииргит хааланыытыгар экстремизм диэн олата дьоҥҥо эргэ киэҥник тарҕатан бу хокуону кэһиини конституцияны кэһиигэ ыҥыраһан курдук буларыллар. Оны мин бэйэм эмэ эбиэтиэм этэ Кылгастык эттэххэ, ити экстремизм диэн холобура биһиэхэ Конституция бар. Основной закон Российской Федерации основной закона бар. Конституция Российской Федерации. Ол онно биһи туох барыта обществобыт, государственный стройбут онно хуруллааддар хайдах ну, многонациональный, биһи многонациональный дойдубут, многорелигиозный, ну, хас да религиялаахпыт, любой киһи ханнык бар религияны ылын хөп, законный религияны ылан, итэҕэл ылан курдук ылан Оны бары тэҥнээхпит. Да, бары тэҥнээхпит, тылбыт өспүт даҕаны туохпут даҕаны. Ол ну кэһэн туран холобура ол иккэрдигэр бэйэтин мнениетин, бэйэтин идеятын диэх Экстремизм үксүнэн широкое понятие. Онно идейнай киһи холобура ханнык эрэ бэйэтин идеятын өрө тутан, атын дьон быраабын быһан, баттаан, холобура закону кэһэн туран, ол онтугатын анньаатыр буолан конституцияны хуруллубут конституция хуруллубут законнары кэһэн туран уларыта күүһүнэн уларыта хатыыр ну хатыыр киһин эбэтэр общественная организация да буоллун туох да буоллун ити религиозная организация буоллун он тойдарын ити экстремистскэй курдук ну рассматривать көрүллэр. Оны бу вандализм туунан вандализм. Ну вандализм фактора хомойуох иһин биһиэхэ бааллар. Ну ити экстремистскэй сыллаах вандализм диэн вопрос киирбитэ дии. Оннук курдук өйдөөтүм мин. Ону экстремистскэй сыллаах вандализмнар биһиэхэ хуохтар. Биһиэхэ вандализмнар бу барыта хулиганскай побуждениелаах. Барыта маннык хулиганствонан олоҕуран оҥоһуллубут туохтар факт быһылааннар. Отон ону хайдах гынан экстремизмҥэ киллэргэ уустук буолуо. Ону уустук тем буолар. Холоро биһи дьону буламмыт, хаяммыт быһаарыы ылан кэпсэтэн туох бар закон биһигини быраап биһиэхэ закон туох биэрбит быраабынан туһанаммыт уже допростаан хайаан эбэтэр дьыала көбүтүллэхпана быһаарыылан уже онно быһаарылла була дии уже следственное действиеден дуу оперативно-розыскной мероприятиенан дуу барытынан объективно көрөн уже хат туох баар түттэн көрөн оценкалаан уже онно оценка берэн онно улана иккис түгүнэн бүтэһик оценканы биһи бербеппит ол оннук любой туохтарга биһи ламыт туох ытабыт биһи үлэбитигэр ол бэрэбиэркэ ытабытыр специалисттары привлекайдыбыт лингвистары культурологтары туох туох религиоведтери олор уже олорго биһи материал полностью хомуйаммыт ыытабыт кинилэр көрөннөр уже онно факт көрөлөр биһи вопроспуту эппиэттилэр бу маннык маннык туох бу тугун ну законно хурулубут туоха состав преступления да онно биһи килерен ол кинилэр эппиэттеринэн көрөмүт уже следователь ду уже мереларга көрөр ону кинилэр основной кинилэр эппиэт берелер Олора биһи юристер булахпыт биһи как юристы смотрим ну человек а так основной туол по линии религии узконаправленный атын тугу уже обиһи дьону специалисттер привлекайдыбыт. Холора ырыаға ханныгары нация атын атын омугу баттыыр туора тыллар бар буллахтарына эбэтэр ити оннук биһи холура бастаан инник материал ол дьыала туора маннык заявление да туохтуу информация да үллээн бараммыт бастакы очередной специалисттери привлекайдыбыт ол ол областка познаниялаах дьону таах дьону ахахар эһигер буотах даже территория си Екатеринбурга ин күстээх специалисттер бааллар Новосибирскайга онну ытаммытын бартын көрдөрөн хайаан бараммыт мере алабыт. Биэҕэ Сибиир ыйытыы киирдэ. Алло. Алло. Алло, дорообо. Здорово, здорово. Истэбит. Алло, здорово, здорово. Дорообо. А, мен маннык тен ыйытааргыдабын. Экстремизм уонна патриотизм диэн ити иккардын А, ити быһааран биэриҥ. иккардын хайда баҕараҕыт диэн. Эп, махтанабыт. Биһиги патриоттарбыт диэн туран арааны хамсаанна да өтөр дьоннор холура экстремизмҥа көһөн халыктарын эптиэн ыйытар. Бу мин дойду туһунан туһугар кыһаллабын, ол иһин мин хайыыбын диэн. Ити Германияҕа ааспыт үйэ бастакы кэрдииһигэр Гитлер эмиэ былааска кэлбитэ. Патриотизм диэни туттан экстремистскай туох дьайыыны оҥорор. Махтанабын. Вопрос... Омугум да патриотизм итэҕэлим да диэн курдук. Вопрос өйдөннө. Бу экстремизм уонна патриотизм диэки, ну, биһиэхэ патриотическое воспитание, здоровое патриотическое воспитание диэн баар буолуохтаах. Оҕону кыра эрдэҕиттэн семьяҕа тан хаҕалаан, семьяттан хаҕалаан патриотический воспитывайдаахтаахпыт. Онно улааны олоҕоробутар биһи Охсенан тон хокон аата хокон, хокон барыта хокону, ону кыраҕа хокону кэпсии олорбот булаани. Онну курдук именно туох здоровойун эн бэйэн көрөҥүн уже социальный обществоҕа куһаҕаны оҥорбот, тугунан патриотический дойдугун таптыыр, ол төрөөбүт сиргин таптыыр гына, холобура, ол иннигэр мин атын туох эрэ куһаҕан дьайыыттан көмүскүүр гына. Онно оҕону араарарга үөрэтиэххэ наада. Бу патриотизмнан сирэйдэнэн экстремисттэр хайыктарын хапыллаа дии. Ага, тун мен дальше билиэнте. Аргадик ол сухо вопрос киирэн. Онтон булан эти экстремизм диэн именно холобура ити эмиэ туох ити бастакы эппит туохпар төннөн кэлэр курдук экстремизм идеялаах киһи дии. Холобура ити основном радикальная провокация оҥорор дьоннор итиннэ итиннэн патриотизмынан киирэннэр киирэллэр. Бэйэлэрэ маннык арааһынай идеяларын онон килэри хатааннар, дьону букуйаннар, хымыйа информация ыытаннар, дьоҥҥо хымыйа недостоверный диэбиккэ маннык сулуух ыытаннар, хайааннар. Бу холобура ча холобур курдук эттэххэ, например, бу ким эрэ бу биһи киһибитин кырбаабыттар, бу биһи диэби курдук ча Улаханнар омук омуктары хайыкка атын омугу кырбаабыт, холобура, ол иһин чанны биһи патриоттарбыт дойдубутун көмүскүөххэ наада, ол иһин баран ол киһи ол жол омуктары мен атын омуктары биһиэхэ атын омук биһиттэн атын омуктары баран кырбыахха хайыахха чаник. Онтон экстремизм болар. Ага, именно туох из хулиганских побуждений хокуону кэһэн туран, холобура, туох диэх хой маннык бээлэрин действияларын хокуону кэһэн туран оҥорор буллахтарына уже ити экстремизм ити инне киирэн ити иккэрдер, ну, хайыахха наада. Манна ити кидде бу WhatsApp'нан WhatsAppка, интернекке экстремизмы хайда бохсоҕутуй диэн. Ити WhatsAppка арааһынай ону маны тарҕаталлар. Интернекке даҕаны били бээлэрин страницаларга интернети туох тиһанылар быһыла били көҥүл площадка диэн. Туу бара хуруйуохпун хэбигин диэн. Итини туох тиэххин хэби. Тум WhatsApp интернет ити осене интернет общедоступный туох билин уже интернет икки соло курдук буолла буола дьоҥҥо үйэҕэ. Онно ити WhatsApp приложениялара туохтара интеме барыта биир интернет приложениялар общедоступныйдар. Ону булааны олин. Отону охсорбутан биһиэхэ метаппыт элбэх. Уже отработанный алгоритм бар, онно биһи үлэбит опсанан тугунан регламентынан барыта хурулан турар. Биһи туохтааны атыны тугу бэйэбит эппиппит курдук оҥорбоппут, эмир барыта регламентынан, законодательствонан хуруллан турар. Ол законодательство биһини позволяет интернет пользователлары холобура чати боростой эппиэтинэскэ тардарга. Аха. Онтон булан интернетин официальный СМИ хорохтоннор мантилер официальный СМИ бодах дейдилер. Холобура, экстремизм, статья 282, возбуждение ненависти, вражды национальным признаком деген туох темар средства массовой информации диэн. Аны уланы көрөннөр бу холобура бу интернет официальный средства массовой информации бодах дииллер. Очо тоҕо биһи баҕарбытын хаҥараппытын хоо хоннук бодах диэн мин чопчу этэбин. Интернете онно ол нук статьяҕа дополнительно и либо иной диэн бар. Либо иной диэн средство достижения своей цели диэби курдук холобура интернетин общедоступный болар. Холобура элбэх киһи киддер даже билигин билер билен даже эти чааһынай блогердер тыһынчаттан элбэх болар да уже туора эппиэтинэскэ хайылар. Госкомсвязь надзор. Ол ити интернетке бастаан тугура офсай тема баата хар барахана хир дүттен барытыттан. Хир дүттен барыттан арахана темалар баллар, блогердер баллар, сайттар баллар. Ол сайттары посещайдырга для общего развития, конечно, посещайдыры ким да болпот. Но ол посещайдан баран оны ырытары, оны ырытарга публично уже бәйен туры мненияган хаңарар буллахана, хайыр буллахана, ол мнениен эн этер тылын хакуны кэһэр буллаҕына уже эппиэтинэскэ биһи даҕаны офсенин контролирующий органнар эппиэтинэскэ тардыахтарын. Ча Петр Никитич бия кэлэн ыдьыттааккара махтал. Биһиги бүгүн экстремизм туһунан кэпсэттибит. Биһиги студиябытыгар полковник Петр Никитич Товаров кэлэн ыалдьыттаата. Өссө төгүл махтанабыт.